Luyavakala ulwamvila lwentsholongwane yecorona kweli. Urhulumente ubila esoma kwinzame zokuvuselela ngokutsha uqoqosho noluthwaxekeka nobomi ngulo bhubhane. Icandelo lezokhenketho nelilelona lidlala indima enkulu kuqoqosho nalo lisavuthulula sithetha nje. Eli candelo liphulukene nengeniso enkulu ngenxa yenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli ekuqaleni konyaka ophelileyo, nalapho kuye kwanyanzeleka ukuba indawo ezininzi zokulala nezokutyela zivale ithuba elide. Total income of the food and beverage industry from January 2020 to December 2020 decreased by 40.5% compared to January to December 2019. And this is expected because at that time, if you count large number of the months in that year, you'd note that it was during hardcore lockdown. Umphathiswa ukwahlabe ikhwelo nakwicandelo labucala ukuba libambisane norhulumente ekuvuseleleni eli candelo. For us to receive or to see the recovery of the tourism sector, it's going to be evident that all of us have to work together, both as public and private. As we have learned how to work together during the COVID pandemic in terms of engagements, as we were doing the regulations, the directions, getting feedback, consulting on things that needs to be done. Uhlobo olutsha lwentsholongwane yecorona noluqalelwa bhaqwa kweli loMzantsi Afrika ngoyena nobangela mkhulu ogxotha abakhenkethi bamazwe angaphandle kweli ngokokutsho komphathiswa. The association of COVID-19 variant with our country has had a negative impact on the country's brand. And many of us would have seen what has come out of US yesterday, where they've now put us on the red list. Urhulumente ke uthi ukukhawuleziswa kwenkqubo yokugonyela intsholongwane yecorona kuza kudlala indima enkulu ekubuyiseleni uzinzo kwicandelo lezokhenketho nasekuvuseleleni ngokutsha uqoqosho. Kwindaba ze-SABC, ndinguSivuyile Mdyokolo.